Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Dan progranm tanto, 19yenm edisyon kolok Losean Endyen lo HIV SIDA in konmanse e lanfaz pe ganny mete lo donn swen entegre bann dimoun ki'n ganny enfekte e afekte avek sa maladi. Biro Servis Piblik li i donn detay lo sanzman dan Scheme of Service pour dimoun ki travay dan resours imen e bann ki travay dan sekter ICT. Platform ki regroup sosyete sivil SEPS i koz lo lenportans progranm Open Government Partnership. E Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, i koz lo travay ki sa lazans pe fer pour asire ki salte pe byen ganny zere dan pei. Nou konmans avek en size lasante. Anviron 200 endividi sorti Komor, La Réunion, Madagaskar, Maldiv, Mayotte, Moris, Rodrig ek Sesel pe partisip dan 19yenm edisyon kolok Losean Endyen lo HIV SIDA. Se Prezidan Larepiblik ki ti ouver sa kolok dan en seremoni kot Lotel Savoy yer. Mon krwar ki nou tou nou devret annan sa lespwar ki nou kapab e nou devret met tou nou zefor pour nou kapab avans devan, pour nou anmenn sa lalit e pour nou, letan nou trouv bann fleo ki tanzantan i leve, nou konnen ki drog i enn bann sours, en pe bann problenm ki sifilis, ki TB, ki sa bann epatit, ki sa bann lezot maladi. E parey zot konnen, nou annan sa langazman pour nou lager kont drog dan nou pei. E mon krwar ki dousman, dousman nou pe fer en gran travay e nou pe fer bann lepa ki nou menm nou pli tar ki nou ava konnen egzakteman ki zistans nou'n arive. Alor mon envit tou Seselwa e tou nou bann zanmi dan Losean Endyen pour nou tou zwenn ansanm e pour nou pran sa lalit kont SIDA, kont HIV e kont epatit e kont tou sa bann adiksyon. Annou pran sa bann lalit serye e anmenmtan osi annou toultan montre respe. Respe pour tou bann dimoun ki malerezman ozordi zot pe viv avek sa bann diferan maladi. Annou retir sa lespri diskriminatwar. Annou rekonnet sakenn konman en frer, konman en ser, e annou donn li nou lanmen pour nou kapab lev li, pour nou kapab donn li lankourazman, li avek son fanmir. I fer apepre 3 lannen la ki kolok pa fer, e avek COVID-19, petet ki lekspektasyon an term lenformasyon ki pou ganny ranmase ouswa bann diskisyon ki pou ganny fer dan kad petet tenm? Nou dernyen kolok ti 2019, La Réunion. E la Sesel ti pran fanyon, sa pti paviyon, pour dir pou fer kolok 2020. E la parey ou dir COVID in arive, nou pa'n kapab fer ni 2020, ni 21, ni 22. Trwa kolok pa'n fer. Sa aprezan la katriyenm lannen nou pe fer kolok. E byensir, dan sa letan, nou tou nou'n ganny frape avek sa pandemi COVID. E i annan de keksoz, letan nou vwar nou statistik, letan nou pe gete bomaten la, nou vwar ki nou tou nou'n ganny afekte dan en serten fason. Akoz ti annan restriksyon mouvman, par egzanp, pour depistaz, pour fer bann tes. Nou tou nou pa'n kapab fer sa kantite tes. E par kont, nou pa'n kapab detekte sa kantite. E menm dimoun akse avek tretman, akse avek bann servis ti redwir. Ti bezwen fer bann fason inovativ, pa zis o nivo gouvernman, o nivo sosyete sivil, pour kapab donn akse pasyan. Parey nou pe dir entegre li avek bann lezot servis. Letan in vini pour vin klinik pour en keksoz, la, si pou bezwen pran latizann i gannyen. E byensir, in afekte nou dan sa fason. Parey isi Sesel nou vwar, nou'n ganny plis dimoun ki'n mor sa 2 lannen COVID ki avan. Pa zis avek COVID, me osi i bann dimoun ki petet ki pa ti ganny sa sipor psikososyal, ki'n perdi lespwar, ki'n aret pran zot latizann, ki pa'n vin devan pour vin pran zot tretman. Tousala in afekte nou. E nou bezwen aprann avek sa bann leksperyans apre COVID. 2023, akse avek petet latizann dan Losean Endyen nou pe koze la, avek bann nouvo petet medikaman ki en pti pe pli efektiv lo kote tretman. Si ti napa COVID, eski nou ti pou fer fas avek, ouswa Losean Endyen ti pou fer fas avek sa statistik? Eski zot in kapab konmans etabli sa? Wi, nou ti fer en evalyasyon isi nou menm an 2021. Nou ti annan stok latizann. Me nou pa ti kapab donn pasyan tou ansanm. Lontan ou ti donn li pour 3 mwan, ou donn li en preskripsyon pour 3 mwan. Me avek COVID, ou donn li en preskripsyon tou le 2 semenn. Prezan i fatige, konmsi pour li monte desann tou lazournen, ladan menm bis i restrikte, napa transpor, ou pe dir li pa marse, ou pe reste dan lakour. Konmsi ti annan en lenpak lo sa pasyan endividyel. Dan lesans ki menm si latizann ti la, me ou pa kapab dir akse ti parey, akoz i pa ti kapab ganny parey avan. E i ti bezwen tanzantan desann, tanzantan i bezwen, even menm parey avek bann pasyan, bann dimoun ki servi drog. Nou ti dir zot vin sers metadonn, nou dir zot vin servi sereng. Me se rod fason inovativ pour zot kapab ganny akse avek tou sa bann fason prevansyon. So, definitivman, i annan en lefe, en lenpak lo tou nou bann servis e lo sa pasyan endividyel osi. Epatit osi i zwe en gran rol dan sa bann diskisyon ki zot pe fer la. Ou konnen, bann kolok avan, definitivman, lesanz sereng i enn bann size ki ganny monte fortman. Mon rapel menm Maurice a en pwen ti pe partaz son leksperyans, Sesel li menm li. Ki mannyer, ki nou pozisyon lo la, eski i pe marse si nou pe fer li, ouswa kwa ki pe met en pe retar, kwa ki pe arive ki petet nou ankor pe koz lo sa size lokalman? I annan, isi Sesel nou annan epatit B ek epatit C. Ler ou get nou statistik, i pe redwir li. Me selman, ou pa kapab koz statistik selman. Si en dimoun pa pe fer son tes, natirelman, ou pa pou ganny sa kantite dimoun ki pe ganny deklare avek epatit. E sa ki pa normal, se ki par epatit B, nou annan en vaksen. Ou kapab pran en vaksen, anpes ou ganny epatit B, i ankor annan dimoun ki pe ganny epatit B. Epatit C, i annan tretman. Savedir si en dimoun i ganny epatit C, i kapab ganny trete, i geri avek epatit C. Me i ankor annan sa bann dekalaz ki nou pa pe vreman ganny akse avek tou sa dimoun ki neseserman bezwen. E epatit, i annan diferan kalite. Konmsi nou pa devret pe koz epatit dan sa lemonn kot i annan tretman pour epatit C, i annan vaksen kont epatit B. Me i annan keksoz ki preokip nou. Apre, pa zis letan dimoun, bon, i annan dimoun letan i partaz sereng. Prezan letan i pe partaz sereng, i annan akse ek sereng, me ki sa ki fer dimoun pa vin devan pour vin pran sereng? Si bezwen pran en bis pour li desann, sa osi i limit son akse. So, letan nou koz akse Sesel, petet nou krwar, a, nou ptipti, nou kapab, tou dimoun i annan akse ek tou keksoz. I pa neseserman leka, nou bezwen gete kote sa dimoun i ete. Eski sa servis i a laporte ler i bezwen? Tou sa bann keksoz. Par egzanp, en travayer seks, i sorti aswar, i bezwen dormi. Eski i annan servis avek kapot, avek bann sereng e bann keksoz ki i bezwen? So, tou sa bann zafer nou bezwen regete ki mannyer nou fer keksoz pour nou redwir sa nouvo lenfeksyon HIV, epatit, e byensir adiksyon i vin avek. Ou'n mansyonn epatit C, son tretman, apre mon rapel Sesel ti pe dir vreman ser pour kapab fer tretman en dimoun avek epatit C. La, an se moman la, eski ankor parey sa pri dan lemonn medikal? Non, in redwir en kantite, akoz i annan plis dimoun ki pe rod akse avek. I pa kout sa kantite, nou dir, akoz letan ou'n tret en dimoun pour 3 mwan, i geri. So, ou pa pe kontinyen pe tret li tou son lavi, parey ek HIV, kot ou toultan ou pe bezwen donn tretman. E letan nou ti fer en kalkil, mon krwar ti ariv apepre 2000 roupi par personn. Pour sa kantite ki nou aste, nou kapab trete pasyan. So, dimoun devret kapab vin devan e si i bezwen tretman, i gannyen. Ler ou gannyen, fwa ou kapab gannyen ankor? Wi, ou kapab regannyen. Selman si ou'n trete, ou geri, ou fer prevansyon prezan. Si ou deside servi drog, kontinyen servi drog, ou bezwen servi zegwi prop. Me selman si ou anvi arete, i annan metadonn, i annan bann lezot, dan counselling, i annan bann lezot mwayen pour ed ou arete pour ou pa ganny enfekte ankor. E apre, epatit, i ganny osi transmet seksyelman. Si i annan dimoun ki pa'n zanmen servi zegwi, i kapab ganny epatit si son partner i annan epatit. Bon, mon kestyon pou al lo stratezi 24/28. Kwa nouvo ki zot pe anmennen, nouvo fason fer pour pran kont bann defi ki ankor pe egziste? OK. Parey Minis in dir, sa nouvo stratezi 24/28 la, i pou baze lo sa politik, deklarasyon politik Nasyon Ini ki ti fer an 2021. Ou rapel, Prezidan ti fer en speech sa zour e i ti donn son langazman. E i annan sa 10 langazman, petet nou kapab al regarde. I en pe parey sa bann avan. Me selman sa ki zot in mete an plis, se ki sa inovasyon lo fason nou anmas statistik, nou anmas bann done. pour nou fer li pli fasil e nou servi parey madanm UNAIDS in dir, ki nou servi levidans, nou servi nou bann statistik pour fer desizyon. Mon krwar sa ki tre enportan, ki nou anmas en kantite statistik, me nou pa pe neseserman servi pour fer ladiferans, pour fer bann desizyon dan nou bann stratezi. Eski Losean Endyen, Sesel an partikilye, i optimis pour 2030? Bon, ziska konmela, nou optimis, me selman pour et vre, nou tou nou pe reget nou stratezi, parey Maurice in dir bomaten, zot in fek fer pour zot la 2023, kot zot realize ki i annan bann group ki'n ganny kit deryer. E savedir ki i annan, letan nou pe kontinyen, nou pe marse, i annan bann dimoun ki'n kit deryer, ki'n tonbe, ou pa'n remarke. So, bezwen real atrap zot, reanmenn zot devan, redir zot, fer zot antre osi, zot osi dan sa larout ki nou pe ale. E i pa fasil akoz bann maladi ki lontan, 40 an nou pe deal avek HIV. E i annan serten bann, parey bann prestater, bann dimoun ki pe donn servis. Apre serten letan, i ganny lafatig, resours i aret antre, i pa parey, ou bezwen inovativ, ou bezwen toultan pe servi ou imazinasyon. E servi sa bann dimoun, pa servi, neseserman servi, demann sa bann dimoun ki sa ki pou fer diferans. E sa semenn, par egzanp, nou annan en latelye lo lazenes avek medya, kot nou pou demann sa bann zenn ki sa ki zot oule war, ki sa ki zot ti a kontan vwar ki pou fer en diferans parmi bann zenn dan prevansyon pour anpes HIV, bann nouvo lenfeksyon. Lannen prosen pou annan sanzman dan Scheme of Service pour bann dimoun ki travay dan resours imen e bann ki travay dan ICT. Sa sanzman ti ganny anonse dan diskour bidze pour lannen prosen. E Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen, i koz lo lenportans sa bann sanzman. Premye scheme ki pou ganny revize se pour ICT. Savedir sa pour bann travayer ki travay dan sa lanvironnman nimerik. Gouvernman i annan en agenda transformation ki nou pe antre lo la pour nou fer li vin en pe pli efektiv. E pour nou kapab fer gouvernman vin pli efektiv, parey nou kapab vwar ki lezot parti lemonn in fer pour zot vin pli efektiv, se zot pe servi teknolozi. E teknolozi i vedir ki servis i kapab ariv kot sitwayen pli vitman, dan en fason ki pli efikas. E si nou, nou le fer sa ki nou apel sa digital transformation, sa pa pou kapab arive si nou napa bann mendev de kalite. So, i enportan ki nou bann mendev ki nou annan la, nou kapab retain zot, me osi i enportan pour nou kapab atrakte bann mendev pour nou kapab fer sa transformasyon. E letan nou pe konpar en pti pe saler ki bann travayer dan ICT i gannyen avek market, nou'n vwar ki nou pou perdi travayer si nou pa fer sa lazisteman. So, i critical la a sa pwen pour nou fer sa lazisteman. Si nou pa fer la, nou pa pou kapab enplimant nou digital transformation. So, zot sa kad travayer ki pou ganny en lazisteman dan zot saler, sa i toulede, i pour bann ki fer programming ki kot DICT, e i osi bann ki travay dan bann MDAs, parey nou dir. E lot transformasyon ki nou anvi vwar, se nou le ki lankadreman ki mannyer nou administre bann travayer dan lorganizasyon i improve. Mon krwar sa ki nou apel human resource management i en spesyalis ki pa'n tro byen ganny konpran dan lepase. E mon pou dir ki letan mon'n antre dan gouvernman, mon'n vwar ki en bon pe bann fonksyon ki zot fer i plito administrativ. Ou met advert, ou recruit, ou fer interview. E i annan en bon pe bann fonksyon ki nou pa'n donn li bokou lenportans. Par egzanp, si mon pe pran appraisal, appraisal i ti plito en aktivite ki nou fer lafen lannen, e nou pran, nou met dan file, e nou pa'n vreman regarde ki mannyer throughout the year nou pe get performans nou bann travayer pour fer sir ki si zot bezwen support training, par egzanp, zot ganny support training, si zot bezwen counselling, zot ganny counselling, si zot annan de ler, zot annan bann problenm sosyal, par egzanp, ki ou bezwen refer zot to bann agencies. E tousala i bann fonksyon ki HR i bezwen ganny fer. So, ki nou pe fer la, i annan en training ki nou'n organize an partnership avek Public Sector College, ki kot Guy Morel Institute, kot tou HR pe ganny training. E menm bann ki'n fer training dan HR, nou pe fer refresher, e i annan ki pa'n zanmen fer training dan HR. E nou pe fer sir ki zot pe ganny the right training. E nou en pei, nou ki ou pa kapab annan bann, sa ki nou apel HR specialist. Ki mon pe mean par HR specialist? Enn petet ki pou fer recruitment, staffing, i fer zis sa. En lot ki pou regard staff welfare, i fer zis sa. Be nou, akoz nou en pe pti, en pe difisil pour nou annan bann HR specialist, alor nou annan en bon pe sa ki nou apel bann generalist. Vedir ou bann dimoun HR, i basically fer en pe A to Z dan HR, ou fer en pe tou. So nou pe donn zot lankadreman, nou pe donn zot training, e nou oule an retour ki zot fer travay ki zot sipoze fer in terms of effective human resource management. Par egzanp, en keksoz ki nou pe vwar en kantite dan travay konmela, se sa mental health issue, non? Nou pe annan plis bann problenm sosyal, nou pe annan problenm adiksyon, e nou pe annan bann travayer ki petet ki vin avek serten issues dan travay. So, ou bezwen equip sa kader ki deal avek sa bann issues. E letan ou pe donn zot plis bagaz, ou pe donn zot plis training, ou pe demann plis from zot, mon krwar nou bezwen osi regard sa saler ki zot pe gannyen, e zot pou osi annan en revizyon de zot saler pour 2024. Letan Minis in fer son speech, letan in koz lo scheme, sa mo ladministrasyon osi in ganny mansyonnen. E mon le eklersi, se group ladministrasyon ki pou ganny touse, se bann travayer ladministrasyon ki osi fer HR. Bann lorganizasyon ki pti, par egzanp, si mon pou servi bann professional centres ki tonm dan Minister Ledikasyon, bann travayer ki fer ladministrasyon, zot osi fer sa fonksyon HR. Alor, zot osi, si nou pe demann en pti pe plis from bann HR dan lorganizasyon, nou pou demann en pti pe plis from zot as well, e akoz nou pe demann en pti pe plis from zot, zot osi, nou pou regard dan zot saler. E se zis bann travayer ladministrasyon ki fer HR, ki zot saler pou ganny aziste dan 2024. So, si zot pou konpran byen sa ki mon pe dir, i annan reform ki pe ganny fer, e sa reform i fer ki nou bezwen aziste saler ki ale ek sa reform. E nou pe swete ki sa reform ki nou pou anmennen, well, mon pa swete, nou pou fer sir ki i arive. Si nou pa pe vwar rezilta, nou bezwen rode akoz nou pa vwar rezilta, nou bezwen anmenn sa ki nou apel bann remedial strategies, nou le ki gouvernman i vin pli performing. E mwan, pour mwan, si gouvernman i vin pli performing, i vedir ki bann sitwayen, enn, an retour, i ava ganny pli bon servis, e i vedir bann biznes i a kapab ganny servis ki pli vit, ki pli alaoter, e nou pe swete ki sa i ava anmenn sa krwasans ekonomik ki a fer monte GDP. E letan GDP i monte, ki nou ganny plis larzan, nou annan plis fiscal space, la prezan nou a kapab regard bann future scheme 25, 26 an montan. Zot in spesifikman koz lo sa de scheme, akoz pa lezot, lasante, enn ki toultan monte, lapolis, i annan ledikasyon, akoz sa bann pa'n monte la? Lannen 2023, nou ti asize, nou ti regard tou travayer. Mwan, konman head of public sector, mon pa vwar okenn travay ki pli enportan ki kanmarad. Pour mwan, tou travay i enportan. E letan mon regard ki scheme nou pou revize, nou get li dan totalite. E 23, vre, nou ti'n fek sorti dan COVID, nou pa ti'n fer revizyon scheme pour en pe letan. E nou ti fer en logmantasyon saler ki 10% pour tou travayer. Se tou ki nou ti kapab afford dan 2023, e se sa ki nou'n donnen. Ki mannyer nou pou donn plis prezan, letan nou move forward? E letan nou pou donn plis, nou bezwen donn plis apre ki nou'n kapab generate plis. E pour nou kapab generate plis, nou bezwen annan en gouvernman ki vin pli performing. E ou konnen nou toultan krwar pour dir gouvernman ki donn nou en increase dan nou saler. Nou pa vwar ki be mwan osi sa travay ki mon fer, i pou ede apre pour mon ganny en increase dan mon saler. Si letan mwan mon fer mon travay, mon pa performen, nou pa fer gouvernman vin pli performen, nou pa ed sekter prive pour vin pli performen, napa larzan ki antre dan lekonomi ki eventually antre dan sa GDP ki nou dir pour nou annan plis larzan pour nou reviz scheme. So petet en refleksyon ki sak de nou ki dan gouvernman pou fer, se ki kontribisyon mwan osi mon anmennen dan sa GDP, ki an retour nou ava annan plis larzan pour nou regard bann lezot scheme. E mwan, mon larepons se tou scheme nou bezwen regarde, nou pa pou regard zis lasante, teacher e lapolis. I annan bann lezot scheme osi ki nou bezwen regarde, nou ava regard tou scheme. E par egzanp, pour sa lannen, letan nou'n asize, nou'n analize, nou'n vwar sa de scheme i priyorite pour nou donn logmantasyon la, nou a fer menm legzersis lannen prosenn. Me selman si nou vin performen, nou pe vwar pour dir i annan ase larzan dan lekonomi, i posib osi nou kapab regard en increase pour the full sector parey nou ti fer 2023. Me tou desizyon ki nou fer la, i pou bezwen baze lo sa ki nou apel sa fiscal space. E fiscal space pa depan lo enn de dimoun, i pa depan lo finans, i depan lo nou tou travayer, i pa depan zis lo travayer dan sekter piblik, i osi depan lo saler dan sekter prive. E sekter piblik, nou rol se pour fer sir ki nou delivre sa servis ki alaoter, ki a fer ki sekter prive i a flourish, e letan sekter prive i flourish, larzan i ava antre, e la nou ava kapab reviz plis schemes. Scheme of service baze lo profesyon. Savedir si nou pe koz human resource, nou pe koz human resource management. Li i annan en scheme of service ki en framework, e normalman i annan bann diferan level ladan, kot en dimoun i kapab progrese konman en karyer. So i pou annan human resource management, apre nou annan administration cadre, ki li i vin plito sa bout administrasyon ki annan pour fer avek bann support. Savedir nou pe koz tou bann servis, i kapab bann servis driver, bann servis cleaners, bann servis purchasing, tou sa bann support ki donnen in addition to the human resource management, i tonm anba sa administration cadre. So ladan ou pou annan bann administrative officer, assistant, assistant officer. And then sa trwazyenm scheme, i osi parey, i en framework ki kouver profesyon information technology. E ladan nou annan de group, nou annan group ki kot DICT, ki normalman ti pe fer tou nou bann programming pour gouvernman. So laba ou pou annan bann IT ki pli spesyalize, ki annan petet en pti pe pli o nivo kalifikasyon, ki zot travay lo bann progranm sistenm lenformasyon ki gouvernman i anvi entrodwir. Apre nou annan bann ki dan tou lorganizasyon, lamazorite lorganizasyon i annan enn, ki zot provide technical support lo sistenm, lo software ki annan, day to day hiccups ki annan avek teknolozi. Sa ki nou anvi se devlop zot osi dan sak lorganizasyon pour zot vin en pti pe pli knowledgeable lo, ogmant zot kapasite lo kwa ki zot kapab fer. Petet osi antre en pti pe dan programming pour kapab tir en pti pe sa load lo DICT e sak lorganizasyon i a ganny en pti pe plis servis from sa bann dimoun. Zot annan en lide lo lakantite dimoun dan HR ek ICT ki pou benefisye la? Sonm endividyel pour HR i apepre 120. Admin, apepre 205. IT, en santenn. Kwa sa Open Government Partnership ouswa OGP, ki son lenportans e ki diferans sa partenarya pou anmennen dan fason ki gouvernman i travay avek sosyete sivil, i parmi serten kestyon ki Sef Egzekitif CEPS, Alvin Laurence, i koz lo la. OGP, Open Government Partnership, i enn sa bann lagreman ki bokou pei in adopte pour gouvernman e sosyete sivil travay ansanm. I ti en linisyativ Prezidan Obama e laplipar pei demokratik dan lemonn, zot in adopte pour travay ansanm avek sosyete sivil. Travay ant gouvernman e sosyete sivil isi Sesel i egziste depi byen lontan. Savedir, se pa OGP ki'n fer sa travay konmanse. Me avek OGP, i pous sa travay lo en lot nivo. I vedir ki i annan en lantite enternasyonal avek ki gouvernman li osi i rann kont dan son langazman e komitman ki i annan anver sosyete sivil. E dan premye faz travay ki nou ti fer isi Sesel, i ti kouver bann travay kot i konsern konsiltasyon pour bidze pei, i konsern akse avek lenformasyon, e i konsern osi platform nimerik ki permet sitwayen ganny bann lenformasyon lo bann deroulman dan pei. Konsiltasyon lo bidze i enn ki'n ganny fer avek sosyete sivil pandan sa bann lannen ki'n pase. Me nou anvi pous sa konsiltasyon lo en pli o nivo, kot non selman platform sosyete sivil i donn en reaksyon baze lo sa ki son bann manm in dir, me kot piblik an zeneral i osi kapab anmenn son kontribisyon. E se pour sa rezon akoz nou'n kree en ladres spesyal ki apel budget@ceps.sc, budget@ceps.sc, pour nenport ki dimoun ki annan son komanter, son reaksyon, son propozisyon, zot kapab email CEPS e nou, nou fer li nou devwar pour anmenn sa dan latansyon gouvernman. Nenport ki kontribisyon ki nou pe gannyen, i kapab reste anonim, napa okenn lobligasyon pour nou devwal lekel ki'n donn sa kontribisyon. I senpleman sorti kot sitwayen. Sa email i reste aktiv pandan lannen antye. Sa i vedir ou pa bezwen donn en reaksyon zis lo diskour bidze, me ou osi kapab donn en komanter, ou osi kapab atir nou latansyon a nenport ki moman dan lenplimantasyon bidze. Savedir dan lafason ki larzan pe ganny servi pour bidze ki gouvernman in allocate. A nenport ki moman pandan lannen, ou kapab fer li. I osi annan bann lezot mwayen, ou kapab ekri nou, ou kapab servi telefonn, me sa ladres spesyal i en ladres budget@ceps.sc. E ler nou, nou ganny sa bann dokiman, nou compile li, nou met li dan en dokiman kot nou kapab submit an ekri avek gouvernman, e nou fer li osi dan nou bann rankont ki nou annan avek Minister Finans. Tou le lannen, in annan, pour sa dernyen 5 an, bann meeting avek Minister Finans konsernan bidze, menm avan avek Minister Finans lo bann lezot size. E sa lannen e lannen prosenn, nou anvi elev sa lo en pli o nivo. E se sa rezon akoz nou'n konmans dir ki ler i annan diskour bidze, nou pa bezwen donn zis en reaksyon lo sa diskour, me nou bezwen sirvey lo latransparans e rann kont ki nenport ki endividi i annan pour fer konsernan bidze. Sa i en premye dimansyon anba Open Government Partnership. Dezyenm focus ki nou ti annan dan sa premye faz, se access of information. E parey zot konnen, i annan en kantite devlopman ki'n arive dan sa domenn, i annan en nouvo lalwa ki'n pase, bann antite zot annan zot en zofisye piblik, e i annan en prosedir pour swiv pour ganny bann lenformasyon. Tou dimoun i annan drwa demann lenformasyon. Nou'n deza fer training isi, nou pou fer ankor training pour bann dimoun ki anvi konnen ki prosedir pour swiv pour demann lenformasyon. Nou'n vwar ki sa in kontribye dan sa premye faz OGP, me nou annan ankor bokou travay pour fer pour ki dimoun i abitye lo toulede kote, pour bann ki pe demann lenformasyon e bann ki pe donn lenformasyon. Savedir ankor, dan lenplimantasyon sa lalwa e son bann polisi, i annan ankor bokou zefor pour fer. E i enn bann zouti osi a laporte nenport ki endividi, ki se swa ou pe fer letid, ki se swa ou en zournalis, oubyen ou en zofisye ki pe prepar en dokiman pour ou ganny bann lenformasyon korek avek bann antite. Bann lenformasyon piblik, se pa bann lenformasyon personnel ki bann zofisye i bezwen garde e kasyet. Se bann lenformasyon ki kapab ganny servi pour byennet e devlopman nou pei. E se sa rezon akoz sa akse avek lenformasyon i tre enportan. Trwazyenm focus ki ti annan dan premye faz OGP, sete en platform nimerik. E sa i en konmansman ki'n ganny fer, i pe ganny fer ansanm avek DICT, me ler nou'n fer assessment, nou tou nou'n realize ki i annan ankor bokou pour fer, e sa i bezwen osi ganny soutenir par akse internet abordab pour tou dimoun, kot plis dimoun i kapab ganny lenformasyon dan en fason bokou pli vit, pli aksesib, e zot kapab osi dir sours kot zot in ganny zot lenformasyon. Alor sa i reste enn bann domenn pour nou travay lo la. Mwan pase, nou ti annan bann zofisye Open Government Partnership ki'n vin isi Sesel, zot in rankontre avek Legzekitiv, avek Lezislativ, avek sosyete sivil, nou'n annan training ansanm ek tou bann dimoun, e aprezan nou dan faz kot bann diferan group pe donn bann propozisyon pour dezyenm faz OGP isi Sesel. OGP, by le 31 Desanm, nou pou bezwen finaliz nou plan daksyon pour dezyenm faz. Nou napa bokou letan pour finaliz sa, e se pour sa rezon, nenport ki endividi osi ki annan bann lezot propozisyon, zot kapab email nou, fer nou konnen ki mannyer nou pou entegre sa dan OGP, akoz OGP se senpleman Open Government Partnership, se en lapros ki gouvernman i pran pour li vin pli transparan, pour li rann kont, e pour ki plis sitwayen osi i kapab partisip aktivman dan lenplimantasyon bann plan stratezik pei. An zeneral, se en travay ansanm pour nou kontinyen konstri nou pei. OGP i li menm enn bann gro proze, bann gran progranm ki nou annan ansanm avek gouvernman. I permet nou fer networking ek lezot pei. I permet nou osi vwar bann bon pratik ki egziste dan bann lezot pei. E i permet lezot pei osi vwar sa ki nou, nou pe fer, kot zot kapab borrow, zot kapab aprann e nou kapab esanze. Alor, pour nou, sa i enn bann pli bon nouvel ki annan sa lannen, kot Open Government Partnership i back on the table, i lo latab, e de nouvo i annan langazman gouvernman pour ki nou kontinyen dan sa lelan travay ansanm pour kontinyen konstri nou demokrasi. Kekfwa si ou kapab dir nou en pti pe kan egzakteman OGP ti konmanse? Alor, OGP isi Sesel, depi 2018 a 2019, nou'n konmans son lenplimantasyon. I ti annan li en premye plan, e byensir in annan en sanzman gouvernman, in annan osi pandemi COVID-19, sa in kontribye ki serten keksoz in ralanti osi. E nouvo gouvernman, ler in vin o pouvwar, sa ti enn bann premye diskisyon ki nou ti annan avek Legzekitiv, kot in permet zot osi pour repran sa dosye, reget sa dosye. Vis Prezidan in ganny sans atenn some sa lannen. E se sa rezon akoz la sa lannen nou bezwen finaliz nou plan daksyon pour prosen letap. In antre dan en faz ralanti e dorman plito pandan letan COVID e tranzisyon avek nouvo gouvernman. Me pour nou, sa ki pli enportan, se ki i reste en langazman ki gouvernman avan ti'n pran e ki nouvo gouvernman li osi pe kontinyen. Savedir ou pou dir ki ou satisfe avek lafason ki sa partnership li menm li pe marse? Partnership in toultan egziste ant sosyete sivil ek gouvernman, ki se swa nenport ki gouvernman ki'n o pouvwar. Me eski nou satisfe? I touzour annan lespas pour fer amelyorasyon. E la sa ki byen atraver OGP, i non selman en komitman ki gouvernman i pran avek sosyete sivil dan son lagreman atraver son MOU, me i osi en komitman ki i pran avek bann antite enternasyonal. En komitman ki i pran devan lezot nasyon, devan lezot teritwar demokratik, kot gouvernman osi prezan i rann kont non selman avek sosyete sivil lokal, me avek Nasyon Ini anba son sapit OGP, ki son langazman li avek sosyete sivil. E kekfwa en pti kestyon lo sa training ki ou dir zot ti fer mwan pase, kwa egzakteman ki'n ganny diskite ladan? I permet bann dimoun ki pa ti ankor konn OGP ganny en premye lentrodiksyon. E i permet bokou plis akter partisipe. Akoz dan nou analiz, enn bann premye faz ki nou'n realize, se ki i annan bokou lezot akter ki ti devret ganny enkli, me dan son premye faz OGP zot pa ti neseserman ganny enkli. Sa i enkli par egzanp bann zournalis, bann dimoun dan bann lezot sekter, akoz par egzanp OGP i osi kouver latransparans dan lapes. E sa pour nou isi Sesel i enportan akoz nou annan en gran teritwar maritim. Me konbyen nou bann peser, konbyen nou bann dimoun ki'n involve dan lendistri lapes ki'n deza ganny eksplike sa? Sa semenn, nou'n profite dan en training ki annan ek bann dimoun ki konsernen ek lendistri lapes, par egzanp, nou eksplik zot e nou donn zot sa premye detay lo OGP. Alor, i ti en bon gran partisipasyon dimoun dan diferan sekter, e la, sa gran group in ganny divize dan plizyer group kot zot pe travay lo bann diferan propozisyon ki pou al dan nou plan aksyon. E finalman, Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, i koz lo travay ki sa lazans pe fer pour asire ki salte pe byen ganny zere dan pei. Sa ban lo lenportasyon i pa ti vedir pour dir a sa lenstans i pe elimin plastik, akoz ti deza annan plastik ki ti deza dan Sesel a sa moman. Me par kont, parey bann statistik i demontre, lakantite plastik ki annan baze lo konsonmasyon zis pran en endividi, konbyen boutey delo nou servi dan lazournen? So, annan defwa nou pe servi nou senk, sis boutey delo, so ou kapab konnen per head ki kantite boutey plastik ki nou zenere dan en zour. So sa i kapab montre ou lakantite letan ou miltipliy li lo an term popilasyon. Prezan nou, sa bann keksoz, i bann keksoz ki bann policies, bann regilasyon in vin resaman, ki prezan nou, nou bezwen rod fason ki mannyer nou pou deal avek. Ban lo lenportasyon, i deal avek bann nouvote ki pou antre. What about the ones ki deza dan pei? Nou bezwen rod fason ki mannyer nou pou deal avek sa bann keksoz ki lo nou lanmen an se moman. Now, i annan limitasyon ki nou kapab fer in terms of nou sosyete i kapab fer. Me i pa akoz nou kapasite neseserman, me i akoz bann policies, lafason ki i ete. Par egzanp, nou pe fer koleksyon PET. Me selman, si nou ti pou annan en open license to anybody ki kapab vini, nou ti pou ganny kantite dimoun ki ti pou pare pour fer redeem centers. Be anba sa prosedir, gouvernman pe subsidize peyman pour bann dimoun letan zot anmenn zot bann PET bottles. So, nou bezwen annan kontrol lo lakantite. Pa vedir pour dir nou pe zis donn sa biznes serten dimoun, non. Me selman, it's not just about getting rid of everything, me selman fodre ou fer li dan en fason ki kontrole, dan en fason ki ou annan sa oversight, akoz i annan defwa letan ou krwar ou pe enplimant keksoz, ou pe kree en sitiasyon kot ou pe ouver loportinite ki pe detri dan en lot fason. Donk, pour nou, it's all a matter of annou servi nou bann redeem centers, annou fer sa sistenm kot nou pe fer buyback, annou ankouraz dimoun dan sa prosedir reservi, resikle, e as much ki nou kapab, kot nou kapab pa servi ditou, annou promot sa dan nou bann eleman ledikasyon. Wi, nou koze lo la bokou fwa. Nou kapab dir en kantite keksoz, nou kapab ekrir bokou keksoz, nou kapab envante, konpoze, me alafen di zour, se ki mannyer nou kominote i abzorbe e sa keksoz i ganny pratike. It's not just about us in terms of lotorite ouswa bann lazans. It's about nou popilasyon osi, ki mannyer popilasyon i zwenn nou pour kapab war pour dir nou pe partner dan sa prosedir pour elimin bann waste. Not just plastic, but waste an zeneral. Zot pe dir nou aret servi boutey delo, servi bann prodwi resiklaz, me ler ou pe get en boutey delo, mon kapab pey 12 roupi pour en boutey delo, me selman pour en boutey ki mon kapab reservi avek son straw ki either metal oubyen banbou or whatever, sa i pou kout mwan apepre 125 roupi pour mwan aste. Wi, nou kapab dir dimoun reservi son boutey, reservi son bann plastic containers. Be at the same time, nou bezwen realize pour dir Sesel, nou en small island state nou. Nou pa balize avek okenn lezot propriyete terestriyal, ou kapab dir. Alors, lenportasyon, transportasyon, i en cost. E si sa komersan ki li, i pe enport keksoz pour vin dan pei, son taxation ki i pe bezwen abzorbe i bokou, of course, pour li sirviv, li osi, i pou bezwen zer en pri ki i pou annan son benefis pour li. Me par kont, letan nou kalkil nou, eski nou kapab afford? Nou annan larzan? Petet wi, petet non. Be at the same time, nou bezwen letan nou pe kalkil kwa ki nou pral depanse, nou bezwen pe pran li dan sa lespri bidzeter. Nou koz bokou cost of living dan pei. So, en dimoun pou bezwen regete kwa ki son priyorite, and baze lo la, se prioritiz kwa ki pou bezwen, and from there on, si ou pe ankouraz zot pou pran bann boutey ki zot kapab reservi, me selman son pri egzorbitan. Ou kapab mazinen ki mannyer nou kominote pou kapab pran sa lideolozi, eski i rantab, eski i pratik, sa dimoun ki pe fer sa biznes, li pe gannyen son larzan li. Sa dimoun ki kapab afford, it's okay, be a lafen di zour, pour sa mazorite ki pa pe kapab afford, it is the agencies, bann NGOs, gouvernman, bann volonter ki pou bezwen pe pas par deryer pour esey remedye sitiasyon par koleksyon e rod bann lezot alternativ pour kapab enplimant sa redwir e reservi. Zot in koz bokou lo bann serten defi ki zot rankontre, sirtou dan distrik, avek bann bin ki zot mete lo bann site kot i annan bokou vandalizm. Eski zot krwar pour dir si zot ti annan sa lotonomi lo serten lalwa, petet ti ava en pti pe pli fasil pour zot kapab anmenn en pti pe pli devan? Letan ou pe get bann challenges lo labaz kominoter, bokou, wi, i relate avek vandalism apre illegal dumping. Vandalism kot ou annan bann dimoun ki zis kas bin. En dimoun i kapab sorti out aswar, i anba lenfliyans, i kapab zis tape, oswa bin i pase, i tap ek sa bin, bin i tonbe, i andomaze, e nou, nou bezwen rod en substitute pour ranplas sa bin. Nou annan bann kot dimoun i vol bin. Now the question is, ki zot pe fer avek? Nou, nou konnen ki ti pou servi nou, lakominote ki pe perdi. Me tousala, letan ou pe gete, i bann diferan keksoz ki nou bezwen vwar how you deal with. I annan bann keksoz ki ou pou donn nou lotorite, nou pou kapab enplimante. Yes, me i annan bann keksoz ki it's down, it falls back to the individuals dan lakominote. Si kantmenm nou, nou pou vin avek the best lalwa, nou pou dir nou pou pey ou, nou pou donn ou reminerasyon lo bann keksoz, me si napa sa devosyon, dimoun pa enterese, pa anvi be part of save Sesel oswa gard Sesel prop. I pou toultan vwar pour dir i responsabilite LWMA. En dimoun i pase dan son transpor ek son sak salte, i war en bin site, i balans son sak. Sa bin i deza kouver li. E son salte i pa tonbe dan bin. Akoz pour fer proper disposal, ou ale ou lev ou kouvertir bin, ou met ou salte, ou refrenm li. Dan sa ka, lisyen, lera pa pe vini pour antre ladan. Me si ou pe pase dan transpor, ou zis balanse. Sa sak salte i tonm lo bor bin, oswa i spill e fann partou. Donk, sa i pa en illegal dumping li, me selman i pa proper disposal at the same time. So, i annan en kantite keksoz ki nou, as an agency, nou pou kapab edik nou popilasyon. Me at the same time, i annan bann eleman ki nou popilasyon i devret reakte e servi en pti git sa eleman imen dan sak endividi pour nou vwar, pour dir, you know what, this is mon kominote, this is lizyenn, this is mwan, mon viv la, mwan, sa bin site i obor mwan, loder i disturb mwan, nwizans zannimo i disturb mwan. Si napa bin site or napa bin, mwan mon pe ganny afekte. Let's look at mwan pour mon kapab rod en solisyon pour nou. This is the message ki nou ti a kontan dimoun i get it. And pour nou, nou welcome sa eleman e nou annan laport ouver pour kominikasyon. Alors, okenn dimoun ki annan okenn keksoz ki anvi pran kontak ek nou, nou annan en hotline, 2822 600, call us, we will attend to your queries at any time. Parey kot bann housing ki gouvernman i provide ek piblik, i annan bokou konplent ki'n arive dan lepase kot bokou sa bann zabitan dan sa bann landrwa, sirtou lo kote flat, zot pe zet salte obor kot zot pe reste. En kantite dimoun, sirtou lo kote lenfrastriktir, ki kontinyelman pe fer bann follow-ups lo bann landrwa kot si i annan okenn issues, e mazorite i bann salte ki nou menm endividi ki letan nou servi, nou pa pe fer the proper disposal, be it dan nou bin kot nou, ouswa bann bin ki'n ganny provide lo bor semen pour nou servi, me nou pe zet sa dan nou lakour kot nou pe reste. Lo kote waste management, ki zot pwennvi lo la, and ki zot pe fer pour sey elimin sa osi, akoz malgre nou dir i annan illegal dumping kot bann bin site, me what about deryer lakaz? Dan housing estate, otomatikman, first and foremost, nou reaksyon se ki nou pa tolere, nou pa siporte kot dimoun i zis fann zot salte inapropriyab, mon kapab dir. Me par kont, nou bezwen realize pour dir en housing estate i pa pou ganny sertifye abitab si all partners pa'n vwar pour dir son drenaz, son bin site, son parking, son semen, tou sa bann eleman in ganny tick, in ganny aksepte konman korek. E once ki PMC ki manage bann properties, bann housing estates, i dir wi, nou'n pare, nou pe donn lakle, tou sa bann keksoz in fini oke, in fini pare. Donk, bann dimoun ki pe ganny pour vin abite dan sa housing estate, zot deza aware kote bin site i ete. E laplipar ditan, bin site is just a few steps away from zot peron, from zot laport. Me par kont, i zis nou mantalite. Nou pa oule fer sa zefor. I annan menm dimoun ki ankor annan money ki kanmi pour mars ek salte. But then again, nou pa kanmi pour nou fer salte. Me lepwen i reste, nou, nou pe mazin sak pti kominote kot nou pe reste. Se nou ki pe reste la. Ler nou'n ganny nou propriyete, nou ki pe peye, nou bezwen kree li pour turn li into en landrwa abitab, en landrwa ki accommodate nou, ki annan bon lanvironnman, me pa en landrwa kot i pou enfeste avek moustik, lera, lisyen, ensidswit. Akoz alafen dizour, nou pe breed nou fanmir la menm. Donk, wi, nou fer nou morso, nou an partenarya avek PMC, avek local government, nou annan Departman Lanvironnman, Enforcement, Sanitasyon, e tou sa bann partners i involve. Me selman, at the end of the day, kantmenm nou pou annan sa collaborative effort, it comes down to the individuals. Si nou bann endividi i ankor annan sa mindset, zot ankor pa pare pour aksepte, pa pare pour endorse sa pratik of bon waste management, nou pou toultan annan en issue waste management dan Sesel. E avek sa enn size, nou'n ariv alafen nou progranm pour ozordi. Mersi pour swiv e bonswar.